Ob tug qaib, ib tug niam Nram Huab, ib tug qaib niam Nram Huab ib tug, ib tug, Nram Huab ib tug, ntag puag tom tsev tuaj. Yog Nram Huab yog rooj me me hu neb los, txawm mus tsis txog tsev los neb txhob tu siab, neb txhob xav cas. Los nrog nkawd noj ib diav npaum li tom nkawd tsev na, tom nkawd tsev ua kev zoo siab mas thiaj li, tab sis mus tsis tau los tsis ua cas. Tag kis no ces mam ua tau lig los neb ua kwv thiab koj ua txiv los txhob xav. Tsis muaj dab tsi, tuaj pom nej xwb. Ob tug yawm yij no ib diav tshais li tias ua kev zoo siab yog txiv yog tub xwb no. Neb mas tham koj ua no, yog koj yeej muaj siab khuv kawg, hnub koj yeej coj kawg mas, kuv coj tias kom hlob nyob zoo thiab. Teb sawv daws mus saib heev kawg. Qhov tias mus tsis laib rau hais tias ob tug nkawd tuaj los nag thiab peb los holiday ntau thiab ces thiaj mus tsis laib. Koj rov qab tuaj muab tua peb no ib pluag, tsis noj tsis haus xwb no na. Peb ua tias nej yaj hnub thiab yog mus tau no mas ho mus, yog tsis tau no peb kuj tsis tham lawm thiab. Koj tuaj hnub puas nej muaj hauj lwm ntau los nej rov qab mus li hauj lwm tej. Peb ces peb sib caum ib hnub no ces peb hlob yuav mus tsev peb. Koj tsis cawv.